PDHJ hateten, governu mak tenke selu eis-titulár sira-nia kréditu iha banku. Hafoin Tribunál Rekursu deklara konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia iha fulan Marsu ne'e, benefisiáriu sira la simu ona osan pensaun mensál vitalísia. Husi revogasaun lei ne'e, eis-deputadu na'in-rua ne'ebé sai benefisiáriu la selu osan kréditu ba BNU, tanba garantia ba kréditu ne'e mak pensaun mensál vitalísia. Nune'e iha loron 28 fulan Maiu ne'e, BNU lori benefisiáriu pensaun mensál vitalísia na'in-rua ba iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, tanba inkumprimentu ba kontratuál empréstimu. Tuir provedór PDHJ Virgílio Guterres Lamukan, Estadu mak tenke responsabilidade ba kréditu eis-titulár sira-nian, tanba garantia iha banku ne'e lori pensaun mensál vitalísia. Klaru, indivíduu, maibé dokumentu ne'e dokumentu Estadu ninian. Tanba lei ne'e mak sai baze ba ema atu bá halo. Tanba lei ne'e mós la proibe dehan labele uza dokumentu ne'e hodi bá halo kréditu. Se lei ne'e hatete dehan, lei ne'e hanesan tribunál hatete katak ida-ne'e la'ós direitu, ida-ne'e apoiu sosiál ne'ebé ke ami fó ba. Se lei hatete dehan ne'e apoiu sosiál, be ema ne'ebé ke simu apoiu sosiál ne'e labele uza lei ne'e bá halo kréditu. Lei la hatete buat ida-ne'e. Lei garante de'it katak eis-titulár sira, ema sira ne'ebé ne'e iha direitu ba pensaun vitalísia. Tanba la iha definisaun ne'ebá, entaun ema konsidera ida-ne'e hanesan direitu adkiridu. I kuandu direitu adkiridu ona, ema bele uza dokumentu ne'e. I tanba ida-ne'e mak banku mós fiar. Se banku fó ona garantia, fó kréditu ba sira, porque banku fiar tanba dokumentu, dokumentu Estadu ninian, banku fiar Estadu, entaun ida-ne'e mak loos katak ema bá halo inisiativa ne'e, bá halo inisiativa kréditu ne'e indivíduu. Maibé dokumentu ne'e Estadu nian, sira lori ne'e tanba sira konsidera katak durante ne'e sira simu, lei ne'e garante katak sira simu pensaun ne'e hanesan buat ne'ebé ke ita hateten direitu adkiridu. Aleinde ne'e, tuir ZEESM-P, benefisiáriu sira bá selebra kréditu iha banku ne'e individuál, la'ós lori governu nia naran, nune'e responsabilidade individuál. Kontratu entre benefisiáriu sira ho banku ne'e kontratu individuál, pesoál. Tanba, mezmu ke ninia jaminan ka garantia ne'e maka lei pensaun vitalísia. Maibé, tuir loloos ita labele uza ida-ne'e atu soe responsabilidade ne'e ba Estadu. Tanba ita hatene katak ne'e forma ida husi subsídiu, la'ós be ita-nia direitu kontratu ne'ebé hanesan ita presta servisu ruma, maka ita hetan servisu husi Estadu. Ne'e buat ketak ida. Banku mós tenke loos sensitivu ho situasaun sira-ne'e. Nia tenke akompaña evolusaun sira, debate sira iha públiku, reklamasaun sira, protestu sira. Maibé kontratu ne'e la'ós kontratu lori Estadu nia naran, lori governu nia naran. Entaun responsabilidade ne'e kabe nafatin ba responsabilidade individuál entre benefisiáriu sira ho banku. Mezmu ke iha diskusaun, iha liur katak Estadu bele haree posibilidade sira ne'ebé hodi ajuda sira, ka fasilita, ka orienta sira iha akordu ruma para sira hetan solusaun. Tanba ne'e desizaun ne'ebé mai rasik husi tribunál, no ba sira ne'ebé benefisiáriu ne'e lakon sira-nia direitu, entaun parese iha espasu uitoan para sira buka ajustamentu, dalan saida mak sira bele rekupera ka selu fila fali be banku, tusan ne'ebé sira halo iha banku. Mas la'ós dehan kontratu ema ida mak halo, depois Estadu mak asume fali responsabilidade. Ne'e violasaun ba kontratu. Ligadu ho problema ne'e, iha semana kotuk portavós governu no vise-ministru asuntu parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, nia parte seidauk bele pronunsia buat ruma ligadu ho eis-titulár balu ne'ebé mak kréditu iha banku, maibé la selu ona, tanba revogasaun lei ba pensaun mensál vitalísia, maibé governante ne'e husu atu akompaña nafatin prosesu legál sira ne'ebé la'o ona. Antes ne'e mós iha sala julgamentu benefisiáriu ho inisiál EF deklara ba tribunál katak sira sei halo proposta konjunta ida ba Estadu Timor-Leste atu selu kréditu sira-ne'e, tanba sira hapara pensaun ida-ne'e la ho fundamentasaun jurídiku ne'ebé kle'an. Maibé mandatáriu Banku Nasionál Ultramarinu solisita ba tribunál katak prosesu inkumprimentu ba kontratu empréstimu ne'e banku halo ba ema ida-ida, nune'e responsabilidade kriminál ne'e ema ida-idak mak responsabiliza, la'ós ema hotu. Tanba ne'e mandatáriu husi autór husu tribunál atu fó prazu loron 30 ba iha benefisiáriu na'in-rua atu rezolve sira-nia problema ho BNU. Nune'e tribunál aseita hodi fó prazu loron 30 ba benefisiáriu na'in-rua atu selu osan kréditu iha BNU. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.